Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ирыстоны цӕргӕйӕ алы дыккаг адӕймаг дӕр сывӕллоны ахуыр кӕны уӕнгдых ӕмӕ домбай уӕвыныл. Ирон адӕммӕ та рагӕй дӕр кадджын уыди хъаруджын фӕсивӕды схъомыл кӕнын. Ӕмӕ хъӕбысхӕст нӕ национ спорты хуыз уымӕн у. Ис ын иу цалдӕр хуызы. Фидар кӕны сывӕллӕтты уӕнгтӕ, ахуыр сӕ кӕны цӕрдӕг ӕмӕ цырддзаст уӕвыныл, дӕтты сын ныфсхаст уӕвын. Фӕлӕ уӕлдай сӕрыстырдзинад та нӕм фӕзыны паралимпаг спортсменты сгуыхтдзинӕдтӕм кӕсгӕйӕ. Уыдон ныфсджын къахдзӕфтӕ кӕнынц спорты фӕндагыл. Хеуатӕ мах дӕр абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам йӕ бӕллицмӕ ныфсджынӕй чи цӕуы, ахӕм адӕймаджы, рог атлет, ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕстӕй хӕцӕг Кобесты Чермены. Чермен, дӕ райсом хорз. Стыр бузныг дын ацы райсом нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй Ирыстоны алы дыккаг адӕймаг дӕр лӕппу дӕр хъӕбысӕй хӕцы. Зонын ӕй, дӕуӕн уый уыди дӕ сабибонтӕй дӕ бӕллиц, фӕлӕ зӕгъынц, дӕ мад дӕ нӕ уагъта, нӕ де нӕниздзинадӕн тӕрсгӕйӕ. О, куыд иуылдӕр куыд зонынц Уырысы мидӕг дӕр, Ирыстон уымӕй хъаруджы мӕ хъӕбатыр уый тыххӕн дзы хъӕбысӕй хӕстӕ бирӕ уыди мӕ ис мӕ олимпийский чемпионтӕ дӕр дунейы чемпионтӕ дӕр мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы дӕр сабийы бонтӕй уымӕ тыстӕн ӕмбӕлдтӕн фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ хуыцау уымӕй афтӕ радта мӕ мын нӕ бантысти уым фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы мӕ къухтӕ не руагътон фӕлӕ кӕд спортыл хӕст адӕймаг хъуамӕ уа кӕм фӕндӕр хъуамӕ йӕ бон ну Куыд зӕгъон, лӕг, лӕг кӕд кусын фӕнды, кӕм фӕнды ӕрбакусдзӕн, афтӕ зӕгъдзӕн. Хер, уый тыххӕй аздӕхтай де ргом рог атлетикӕмӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, хъӕбысхӕсты дын кӕй нӕ рауад? Хъӕбысхӕсты мын рауади, фӕлӕ мӕ нӕ уагътой, нӕ уагътой. Омӕ уӕд бацыдтӕн футболмӕ. Мӕ футболӕй куы райдыдтон архайын, ӕвӕццӕгӕн, тагъд лыгътӕн мӕ мӕ федтой мӕ. Уӕд афтӕ афтӕ мӕ загътой мын, Дзӕуджыхъӕуы, дам, ис скъола, ӕмӕ, дам, йӕ низдзинад кӕмӕн у, ахӕм тыхст, уымӕн, дам, специальный школа. Мӕ уырдӕм бацыдтӕн, мӕ уырдыгӕй та фехъуыстон, что ис паралимпийские игрытӕ, ахӕм дунейы чемпионаттӕ, ну, мах хуызӕн адӕм. Мӕ уырдӕм мӕ ныфс сӕвӕрдтон, мӕ уырдӕм архайдтон, мӕ уӕд легкой атлетикӕмӕ бахаудтӕн афтӕ. Ӕмӕ ацы спорты хуызы сты дунейы дыууӕ хатты чемпион, нӕ? Нӕ, дунейы хатт иу чемпион, мӕ Европӕйы дыууӕ хатт чемпион. Тынг бирӕ дын ӕнтысы, Чермен. Зӕгъ-ма, гъер куыд сӕ баиу кодтай? Абон хъӕбысӕй дӕр хӕцыс, рог атлетикӕ дӕр нӕ ныууагътай. Нӕ дӕ фӕнды иу спорты хуызӕй ацӕуын? Куыд ӕфтыгъой дӕ къухы, зӕгъӕм, райсомӕй тӕхгӕ кӕныс, изӕры хъӕбысӕй хӕцыс? Ин раззӕргӕ уӕд легкая атлетика ахӕм спорт у, мӕ алы спорты дӕр ис гыццыл дзы хайтӕ. Рог атлетикӕ афтид дугъон лыгъд нӕу, гӕпп нӕу, Фылдӕр у адӕймаг полностью физически цӕмӕй схъаруджын уой тыххӕн. Кӕмдӕр зындӕр вӕййы, кӕмдӕр вӕййы уже, куыд ӕй зӕгъон, или хай, или уыимӕ, уӕд фылдӕр рог атлетикӕмӕ равзарын. Уый тыххӕн рог атлетикӕ уыди, куыд ӕй зӕгъон, мӕ бындур, мӕ бындурӕвӕрд. Афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ Стӕй мӕ мадӕн дӕр ныхас радтон, зӕгъын, афтӕ-афтӕ, зӕгъын, уыдзӕни мӕм олимпийский медал. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 2016 годы политикӕмӕ гӕсгӕ нӕ рауади, фарон пандемийӕ тыххӕй нӕ рауади. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ерын дыууӕ къуыри размӕ рцыдтӕн соревнованиты отбор пройти скодтам, мӕ мӕнӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныфсытӕ сӕвӕрдтой ацы йас сӕрды Хуыцауы фӕндӕй Токиомӕ ацӕудзыстӕм. Чермен, херты дӕхицӕн ерысгӕнӕгӕн ӕвзарыс бынтон ӕнӕниз чи у, ахӕмты. Де нӕниздзинадӕн нӕ тӕрсыс? Уырыссӕгтӕм куыд дзургӕ, бирӕгътӕй тӕрсын, хъӕдмӕ уӕд ма цӕуӕм давай. Мӕ се ппӕт не сразы вӕййынц, нӕ? Ну, нӕ, уымӕ гӕсгӕ нӕ сразы вӕййынц. Ерын ӕз дӕр афтӕ мӕм бирӕ чидӕртӕ фӕдзурынц, ома сӕ хъуаг у, куыд хъуаг у. Афтӕ куы мӕм бакӕсай, зӕгъдзынӕ, ну, нӕниз хъуаг нӕу. Фӕлӕ уыдон дӕр уже фембарынц, кӕм уже куыд мӕ, фӕлӕ мемӕ куы нӕ рацӕуынц хыл кӕнын, мӕ уый тыххӕн, мӕ нӕниздзинады тыххӕн нӕ, фӕлӕ нӕма ацы спорты мидӕг уӕлахиз цӕй тыххӕн уыйас нӕ фӕдӕн, уый тыххӕн. Ахӕм хауӕйттӕ дзы уым. Чермен, мӕмӕ гӕсгӕ тынг зын у ӕрыгонӕй райдайын нӕ ахуыр кӕнын, фылдӕр сабибонтӕй фӕхъӕуы райдайын нӕ, зӕгъӕм, дӕуӕн дӕ къухы уый куыд ӕфты, стӕй дын техникӕ чи вӕрдта мӕ майы? Ничи мын ӕвӕрдта, не зонын, ерын хъӕуккон лӕппу куыд вӕййы, алцӕмӕ дӕр архайдтам. Ерын скъолайы куы ахуыр кодтон, афтӕ зӕгъон, сабыр лӕппу уыдтӕн. Ахӕм сабыр лӕппу дӕр нӕ уыдтӕн, фӕлӕ арӕх-иу фӕхылдӕн скъолайы. Ӕдде дӕ скъолаймӕ хылычъи лӕппу афтӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ уыдтӕн, ӕмӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг хъыгдардтон, фӕлӕ ерын ес мах куыд зонут, хынджылӕг-иу кодтой, дӕ иу къух къаддӕр у, дӕ бон уый не суыдзӕни мӕ алчидӕр йӕхицӕн лӕг у, куыд зӕгъгӕ уыди мӕ мӕ лӕгдзинад уым ӕвдыстон, мӕ хыл кодтон мӕ ӕцӕгӕн уыцы, куыд ӕй зӕгъон, уыцы бойцовский удмӕ уды фӕзынди мӕ уымӕ гӕсгӕ райдыдтон архайын. Стӕй мӕнӕ легкой атлетикӕйы куы рамбылдтам цыдӕртӕ, мӕ пъадвалы скодтон зал, ме вӕрдтон афтӕ интернетмӕ бацыдтӕн. Хӕдзары Елхоты, нӕ? Кастӕн-иу. Уӕдӕ-иу сусӕгӕй уӕддӕр хъӕбысӕй хӕцын ма алыгътӕн. Афтӕ дет кодтон. Куыд загътон, кусын дӕ куы фӕнда, бакусын кӕм фӕнды. Гьер ды иннӕты хуызӕн нӕ хӕцыс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Цавӕр хицӕндзинӕдтӕ дын ис дӕуӕн дӕ хӕстӕн? Мӕ разӕй ӕз бирӕ хӕстӕ нӕма не скодтон, ӕмӕ фӕлӕ афтӕ куы райсай, уӕд мӕнӕ ерын куы мӕ базыдтой, мӕнӕ зӕхх ӕмӕ майхыл кӕнын, уӕд бирӕ тренертӕ мӕнӕ Тибылты Ибрагим уый дӕр мӕн афтӕ кӕм сахуыр дӕ, кӕм мӕ уыдон мын мӕ уыдон загътой, мӕнӕн мӕ хъару фылдӕр у мӕ рахиз къухы. Уый тыххӕй мӕн ай дӕр у, куыд даргъдӕр у. Мӕ стӕй выносливость дӕр дӕн, рог атлетикӕйы дӕр, хъаруджындӕр дӕн. Мӕ уыцы качествотӕ. Афтӕ зӕгъон, мӕ хъӕбысӕй тынг хӕцын, уый дӕр нӕ. Ис, нӕма бирӕ сӕ кӕм бакусын хъӕуы, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕма кӕм и. Иуылдӕр мӕ куыд дзурынц, алцы спорты, дам, дӕ нӕма первый класс. Чермен, уӕдӕ цымыдисаг у, ирыстойнӕгтӕ фылдӕр цавӕр спорты хуызмӕ цӕуынц, уый базонын. Бакӕсӕм ма уӕдӕ чысыл ӕрмӕгмӕ. Сывӕллоны цавӕр спортивон секцимӕ хуыздӕр у раттын? Мӕнӕн цӕуы мӕ внук тайский бокс мӕндӕрӕбон уыди Мӕздӕджы мӕ рамбылдта фыццаг бынат. Мӕнӕн борбомӕ цыдысты мӕ едмӕ кафынмӕ. Дӕ кӕстӕртӕн кӕстӕртӕ нырма нӕй, нӕ? Куыннӕ, дӕс хатт бабудӕн, куыннӕ. Иуджы сӕвдони мӕ иннӕтӕ кафынмӕ, иннӕтӕ ма гыццылтӕ сты. Борба, борба. Хъӕбысӕй хӕцынмӕ? Уӕхи кӕстӕртӕ дӕр уымӕ? Цӕуынц, о. Кафджытӕм, кафджытӕм. Уӕдӕ нӕхи ирон кафджытӕм. Дӕ кӕстӕртӕй спортмӕ ничи цӕуы? Ничи. Дӕхи кӕстӕртӕ цӕмӕ цӕуынц? Музыкӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, вольная борьба. Борьбамӕ. Уӕдӕ. Дӕхи кӕстӕртӕ дӕр Уӕдӕ. Бузныг. Кӕстӕртӕ нал сты. Ныртӕккӕ тынг бирӕ уавӕртӕ ис ныййарджытӕн ӕмӕ афтӕ ӕнхъӕлын рагӕй нырмӕ дӕр Ирыстоны вольная борьба бирӕ уарзынц ӕмӕ хӕрдӕм хӕрдӕм раттин. Борьбама. Дӕуӕн дӕр уыцы куыст кӕныс? Нӕ, мӕнӕн гыццыл лӕппуйы. Бынтон гыццыл нырма у, уырдӕм ӕй дӕтдзынӕн. Гимнастикӕмӕ. Уый чызг куы ауад, нӕ? Чызг куы ауад. Лӕппуйӕн та цӕуынӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ чызгӕн дӕр бирӕ рӕстӕг нӕй гимнастикӕйы заниматься кӕнын. Бузныг нӕ уацхӕссӕгӕн Чермен дӕу дӕр ныхӕстыл ныддардтон, фӕлӕ дӕ абон сӕрмагондӕй ӕрбахуыдтон, цӕмӕй нын лӕмбынӕгдӕр радзурай, цы спортивон зал байгом кодтай, уый тыххӕй. Уый уыди дӕ бӕллиц, зонынӕй. Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр ӕрыгон фӕсивӕды спортмӕ раздахын йӕ сӕйраг хӕс у, нӕ? Зӕгъ-ма, кӕд байгом сты йӕ дуӕрттӕ, кӕцы кары сывӕллӕттӕн сӕ бон у бацӕуын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы зал дӕр афтӕ рауади. Ӕз хъӕуккон лӕппу дӕн, мӕ кӕй дӕ бон гыццыл раздӕр куыд загътон, хъӕуы арызт у мӕхицӕн зал, куыд ӕй зӕгъон, саруди, сару зал, одним словом. Мӕ Ардӕм горӕтмӕ рацыдтӕн уый тыххӕн Елхотӕй горӕтмӕ зын цӕуӕн у. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бон дыууӕ хатт тренировкӕмӕ кӕй цӕуын хъӕуы. Мам квартирӕ уже куы сняч кодтон, уӕд медхор залы мӕ тренажерный зал ма дзы кӕм сарӕзтон, уым ма тренажерный зал. Мӕ мын Ме дхорд афтӕ кӕны, мӕ дам помещение, мӕ дам, цымӕ дам никӕй хъӕуы. Мӕ афтӕ фӕхъуыды кодтон, зӕн, Ирон зӕгъын Елхотмӕ уырдӕм цӕуыны бӕсты. Фӕлтау зӕн ардӕм мӕ зал рахӕсдзынӕн, мӕ зӕн ма дзы афтӕ нӕхӕдӕг исты скӕндзыстӕм, мӕ зӕн дзы тренировкӕ кӕндзынӕн. Мӕ уӕд уже зал куы райхӕлдтон Елхоты мӕ куы цыдтӕн фӕндагыл мӕ иу афон спартакиадӕ паралимпийцтӕн уыди Дзӕуджыхъӕуы мӕ судья дзы уыдтӕн. Мӕ мӕм ӕрбалыгъдысты, мӕ уыцы рӕстӕгыл уже зыдтой хыл кӕнын, уый. Мӕ ма фарстой, къуырманизы рынчын дӕр чи у, ДЦП рынчын, ома нӕ уыдзӕни Ирыстоны ахӕм секци нӕм никуы. Сын ныфс сын куы сывӕрон дзӕгъӕл ныфс, афтӕ загътон, может, искӕд бацархайдзыстӕм искуы, бацархайдзыстӕм. Мерын афтӕ ахъуыды кодтон, зӕн, ерын дзы мӕхӕдӕг зӕн ацы зал архайдзынӕн, мӕ бойтӕм цӕттӕ кӕндзынӕн, мӕ зӕн. Сӕ уадзмӕ зӕн сывӕллӕттӕ дӕр кӕй фӕнды, мӕнӕ паралимпийцтӕй уыдон дӕр бацӕуӕт мӕ зӕн тренировкӕ кӕнӕт. Мӕ мын уӕд ме дхорд афтӕ кӕнон, мадам, дӕхӕдӕг ну зӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхӕдӕг мӕхи дӕр фӕнды, фӕлӕ нӕма мӕхи дӕр архайын хъӕуы, уӕдӕ легкая атлетикӕ дӕр мӕм уыйас рӕстӕг нӕ уыдзӕни. Фӕлӕ афтӕ бадзырдтон, аныхас кодтам, мӕ тренеры дӕр ссардтам, мӕ къуырийы мидӕг зӕрин мӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй дзы ӕртӕ группӕ уа, цы 14 до 18, цӕмӕй къуыри ӕртӕ хатт кӕной. Мӕ с 18 уже и выше, цӕмӕй ӕртӕ хатт кӕной сахаты мидӕг. Уый тыххӕн мӕм уже Бесланӕй дӕр мӕм иу ныййарӕг ныффыста, ома афтӕ-афтӕ мӕ лӕппуйыл ахӕм низ у, мӕ уый дӕр хъуамӕ мӕнӕ абон изӕрыздӕм ӕрбацӕуа, фендзыстӕм ӕй. Мӕ бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, ома ацы зал мӕнӕ сооружен специально мӕнӕ куыд ахӕм ахӕм стыр зал дӕр нӕ у там нӕ бон куыд уыди куыд зӕгъ лӕгӕн мӕ хуыссӕн сиас мӕ къӕхтӕ афтӕ адаргъ кодтон ӕндӕр Йе 14 азы кӕуыл нӕма сыххӕсти, уыдон нӕ цӕуынц, нӕ? Нӕ, уыдон, нӕ, ӕмӕ дзы 14 азы дӕр паралимпийцы тырхо куыд дих кӕнынц, кӕм чи коляскӕйы бады, чи едкӕ. Мӕ дзы уым ахӕм уавӕр нӕй, цӕмӕй дзы иууылдӕр кӕной, алы низӕй чи у рынчын. Бӕргӕ кодтаид, лӕгӕн йӕ бон куы нӕ сарӕзтаид, фӕлӕ нӕ бон куыд уыди, афтӕ скодтам. Йе сывӕллонӕн та цал азӕй ис ис спортмӕ раттӕн, зӕгъӕм, йе нӕниздзинад куы ницы хъуаг уа, уӕд? Дӕумӕ гӕсгӕ. Ерын мӕхӕдӕг мӕхи куы райстон, ӕз райстон 8-9 аздзыдӕй райдыдтон архайын мӕхӕдӕг. Футбол, афтӕ, афтӕ. Ну, мӕмӕ гӕсгӕ, сам хуыздӕр 10 азы, уый тыххӕн 10 азы дзыдӕй. Еры хуыздӕр та уӕдӕ цавӕр спорты хуызӕй у рацӕуын ацы хъӕбысхӕстмӕ мӕнӕ ӕмӕ ма кӕй фӕхонӕм, уымӕ? Ну, мӕхӕдӕг куыд зонын, мӕхӕдӕг цы федтон фӕсарӕнты дӕр уӕдӕ уырысы мидӕг дӕр, иууылдӕр дзурынц хъӕбысӕй хӕцӕг. Уый тыххӕн мӕнӕ даже райсӕм Хабиб Нурмагомедовы, уый тыххӕн уый хъӕбысӕй хӕцыди, мӕ бирӕ йӕ хъӕбыс хӕст йӕ хъару йӕ йедмӕ уымӕ гӕсгӕ мбулы. Уырдыгӕй ӕрбацыди, нӕ? Иу афтӕ та куы райсай, уӕд алцыдӕр дзы хъӕуы, фӕлӕ фундамент у именно хъӕбысӕй хӕцӕг. Ер иннӕ республикӕтимӕ абаргӕ Ирыстон гыццыл лӕмӕгъдӕр у нӕ ацы спорты хуызы. Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн? Гыццыл дӕр нӕ, фӕлӕ зӕгъдзӕн дзӕбӕх гыццыл. Раззагӕ Цы хъуаг стӕм? Хицауады внимание хъуаг афтӕ зӕгъдзӕн уыцы планы. Афтӕ нӕ дзурын мӕнӕ хицауад ӕвзӕр у, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ Иран мӕнӕ ныхасы дӕ куыд рацыди, даже мӕнӕ спорты мидӕг нӕ Ирыстоны хъӕбысӕй хӕцӕн йеддӕмӕ ницы хъӕуы. Иууылдӕр, можно сказать, ныхас внимание уырдӕм цӕуы. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр спорттыл ницы кӕнынц. Ерын мӕнӕ даже райсӕм теннис. Иу бон Алан мӕнӕ куы фӕуӕлахиз уже эд куы скодта, уӕд та иуылдӕр теннисыл дзурын райдыдтой мӕ. Уый дӕр раст кӕй зӕгъын ӕй раст зӕгъын нӕу. Лӕг уже куы бавдисы результат ӕдӕ уӕд ӕрхъӕуынц алкӕй дӕр. Афтӕ дӕр нӕу, фӕлӕ гыццыл хо къухыл дӕр ныййарӕг хо йӕ сывӕллоны скъолайы дуарӕй нӕ барвиты, йӕ къухӕй мидӕмӕ бакӕны. Уымӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы спорт дӕр афтӕ. Хер зӕгъӕм, хорз уавӕртӕ куы нӕ уа залы, уӕд зын у спорты бӕрзӕндтӕм схизын. Нӕ сымах алцӕмӕй ӕххӕст не стут, нӕ бынтон, куыд загътай, афтӕ. Хер дын нӕ зындгонд спортсментӕ исчи ӕххуыс кӕны? Нӕ зындгонд спортсментӕ, ома паралимпийцтӕ или... Нӕ, нӕ уый дӕр. Нӕ, мӕнӕ зал аразын ничи, афтӕ, афтӕ зӕгъын, ме стир базыди, ме сти фӕкасти. Нӕ, зымӕ гӕсгӕ дзурын, нӕхӕдӕг куыд уыди нӕ бон, афтӕ афтӕ сарӕзтам. Ӕз мӕхӕдӕг мӕнӕ нӕ дзурын къуырийы размӕ соревнованийтӕм хъомаздӕй мӕ иу къуыри мӕхӕдӕг тренировкӕ дӕр нӕ кодтон, уыцы залы мӕхӕдӕг архайдтон. Уый тыххӕн цалынмӕ, нӕ дзурын, цалынмӕ лӕг. Къӕпхӕнтыл нӕ фӕвӕй, уӕд мӕ никел хъӕуы, афтӕ зӕгъдзынӕн. Чермен, хорз фӕндагыл лӕудтӕ ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй иууылдӕр дӕ фӕндтӕ дӕ къухы бафтой. Хер, дӕ удыхъӕд куыд тыхджын у, дӕ де нӕниздзинад дӕр афтӕ фидарӕй-фидардӕр кӕнӕд. Стыр бузныг дын ацы райсом нӕм кӕй саккаг кодтай. Сымахӕн дӕр бузныг, дзӕбӕх ут. Хорз хъуыддӕгтӕ аразын удыбӕстӕ у. Зындгонд у, фӕстӕмӕ адӕймагмӕ кӕй ӕрбаздӕхынц, уый. Чысыл ӕхсызгондзинад саразынӕн стыр гӕнӕнтӕ нӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ сӕ цин та вӕййы ӕнӕкӕрон. Уӕдӕ мах дӕр абон бацархайдтам сымахӕн иу ахӕм хорз дӕнцӕг равдисын. Зӕгъӕм, нымад бонтӕ ма баззад сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бонмӕ. Цӕмӕй сын ис балхӕнӕн сӕ зӕрдӕ, куыд ис саив кӕнын сӕ райсом, уый тыххӕй ӕрдзурдзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ. Ацы райсом та нӕм саккаг кодта Зӕнджиаты Сослан. Сослан, дӕ райсом хорз. Райсом хорз, Альбина. Зӕгъ-ма, ды дӕхи рагацау бацӕттӕ кӕныс ӕстӕм мартъийы бӕрӕгбонмӕ? О, рагацау. Ӕз дӕр уыцы адӕммӕ хауын. Зӕгъ-ма, уӕдӕ цӕмӕй ӕзбуц кӕныс дӕ хӕдзары сылгоймӕгты, цӕмӕй сын срӕсугъд кӕныс сӕ бон? Фыццаджыдӕр дидинджытӕй. Тыххӕй сылгоймаг дидинӕг тынг бирӕ уарзы. Сылгоймаг дӕр дидинӕджы хуызӕн у. Дидинджытӕ исты лӕвӕрттӕ мӕ хӕринаг. Мӕн фӕнды, цӕмӕй абон Сослан мах демӕ равдисӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн иу ахӕм бӕрӕгбоны аходӕн, нӕ? О. Уый цы уыдзӕни, абон сараздзыстӕм? Уый уыдзӕни тынг хӕрзаг хӕринаг денджыз продукттӕй. Такӕсӕг кӕнын райдайдзыстӕм ӕмӕ бамбардзынӕ, куыд у, цы у, тынг ӕнцон аразгӕ у. Мӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Ӕз тынг уарзын Сослан денджызы хӕринӕгтӕ. Цӕй дӕ райдайӕм, нӕ? Райдайӕм, нӕ. Абон ӕппӕт адӕмӕн дӕр сты тынг уарзон. Фӕстаг рӕстӕг ӕрмӕст абон нӕ фӕлӕ нӕ, дӕумӕ гӕсгӕ уый цӕимӕ баст у? Цы? Мӕнӕ денджызы хӕринӕгтӕ фылдӕр адӕм кӕй уарзынц, о. Нӕ зонын. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕрзад хӕринаг дзы рауайы. Ма уый тыххӕй. Бирӕтӕ зӕгъынц, дзидза дӕр мӕ нӕ хъӕуы сӕ разы, зӕгъгӕ. Афтӕ у. Фӕлӕ вӕййынц ахӕм адӕм, чи нӕ уарзы денджызы продукттӕ. Кӕсаг дӕр нӕ хӕрынц. Фӕлӕ ӕз ахӕм адӕм не мбарын. Кӕсагӕй хуыздӕр ма цы уа, нӕ? О. Хер геологтӕм фӕстаг рӕстӕг ахӕм хъуыды фӕзынди, нӕ? Зӕгъгӕ, Тынг бирӕ милуан азы размӕ Кавказы бынаты уыд ӕппӕтдунеон денджыз. Ды разы дӕ уыимӕ? О, ӕз ма хъуыды кӕнын, скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд географийы урокы дӕр нын ахуыргӕнӕг дзырдта, Кавказы хӕхты бӕсты, дам, раздӕр денджыз уыди, кӕнӕ та фурд. Уый тыххӕй ма ссарынц алыхуызон дӕ сырдтӕ, денджызы сырдтӕ, хохты ӕмӕ стӕй Ставрополи музейы дӕр ис ахӕм экспонаттӕ. Уӕдӕ дӕ уырны, ӕвӕццӕгӕн нӕм уыцы уарзондзинад кӕд уырдыгӕй Нӕ зонын, фӕлӕ куыд зӕгъынц, ирон адӕм Кавказы куы нӕ цардысты, адӕм ӕрбацыдыстӕм, нӕ? Уый дӕр раст у. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн дзы цыдӕр баззади. Так, радзурон дын, цы кӕнӕм? О. Нӕ царв ныккодтам тебӕйы. Ныр та Ӕхсыры сӕртӕ? Ӕхсыры сӕртӕ бафтауӕм. Мӕ тӕккӕ куы схъарм уа, уӕд стӕнӕг уыдзӕни. Ӕмӕ дзы нуры бафтаудзыстӕм. Нӕ къусы фылдӕр хай ис креветкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон, нӕ? О, креветкӕтӕ. О, бирӕтӕ ацы хӕринӕгтӕ хомӕй дӕр хӕрынц, Сослан. Ды уарзыс? Нӕ, ахӕм хӕринӕгтӕ хормагӕй. Ӕрмӕст дзидза хомӕй хӕрын. Уыныс нын цы дынджыр креветкӕтӕ сты, Альбина. О. Мӕ ды зоныс креветкӕйы мӕнӕ ам астӕуӕй танк цӕуы. Мӕ йӕ хъӕуы айсын хъӕуы. Асыгъдӕг кӕнын. Асыгъдӕг кӕнын. Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц, мӕ йӕ афтӕмӕй фӕхӕрынц. Мӕ афтӕ гыццыл маст вӕййы, стӕй ма змис дӕр дзы вӕййы. Сӕ рагацау ныссыгъдӕг кодтон, цӕмӕй дын хӕрзаддӕр уа. Герцл бирӕтӕ куыд бацӕттӕ кӕнынц, уый зон Сослан, ӕрмӕст сыл фых цӕхджын дон ӕркӕнынц, мӕ хойадыл цӕттӕ сты, зӕгъгӕ. Мӕ уый цӕмӕ гӕсгӕ вӕййы, уӕй кӕнынц дуканийы цӕттӕ креветкӕтӕ, адон та хом сты, адон фыцын хъӕуы. Сӕ хос куы аивой, куы ныссырх вӕййынц, уӕд цӕттӕ сты. Цал минуты сӕ хъӕуы фыцын? Ну, уый песӕй аразгӕ у. Песӕй, нӕ сӕ хуызмӕ бӕрӕг уыдзӕни, нӕ? Сӕ хуызмӕ, бамбӕрстон. Мӕнӕ уырыссагау индикатор, нӕ? Ма креветкӕтӕ нын уыдзӕни нӕ индикатор. Уӕдӕ гьер бирӕ адӕмӕн ацы креветкӕтӕ ӕгӕр афыцынц, нӕ? Уыдонӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй уын афтӕ ма рауайа, сӕ ад уӕддӕр дзӕбӕх баззайа адджын, уый тыххӕй сӕ ихыл ӕвӕрут ӕмӕ уыдзӕнис алцыдӕр хорз. Ого, уый нӕ зыдтон, Альбина. Ӕз хӕринаг кӕныны ног зонындзинӕдтӕ дӕр мын радтай. О, ахӕм сусӕгдзинад нын ис. Цы ныккодтай ӕртӕккӕ? Нуры, нуры. Ӕппӕты фылдӕр цӕимӕ фидауынц ацы денджызы продукттӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы нурыимӕ. Ахайӕй. Стӕй хъӕдындз дӕр, алцы дӕр. Ерхал сӕртӕйтты та зӕгъӕм бафтаусдзӕн? Нӕ, нӕ уарзын. Альбина, уыныс, нӕ хсыры сӕртӕ ацӕттӕ сты. Мӕнӕ нӕ денджызон продукттӕ ныккалӕм, нӕ? Уӕдӕ. Сӕгъ дзы нӕ ныккодтон. Уыдхӕ мӕ мидитӕ ӕнӕуый дӕр цӕхджын доны фӕцӕрынц. Мӕ тынг цӕхджын ын рауайдзӕн. Креветкӕтӕ диетический хӕринагыл нымад сты, нӕ? О, сыгъдӕг белок. Альбина, ма ахӕм цыхт уарзыс? Ӕз цыхт тынг бирӕ уарзын. Хъуынаимӕ, нӕ? О, цыфӕнды хуыздӕр, ӕппӕты хуыздӕрыл уый нымад куы у. Сослан, бирӕтӕ схӕццӕ кӕнынц мидиятӕ, устрицӕтӕ. Ды сӕ хорз ӕвзарыс се Бирӕ ппӕты? сты, хорз ӕвзарын, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, устрица никуы бахордтон. Ага, йӕ хуыз мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Зӕгъ-ма мын, Сослан, гьер дӕумӕ куыд кӕсы, кӕд ма абон гыццыл размӕ нӕ хъуыдытӕ аздӕхтам, нӕ стӕм мартъийы бӕрӕгбонмӕ, сылгоймӕгтӕ лӕварӕн фылдӕр цы уарзынц райсын? Ой, мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр у дидинджытӕ, къафеттӕ, адджинӕгтӕ. Афтӕ бӕстондӕр та? Бӕстонтӕ, хӕдтулгӕтӕ, хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ афтӕ Мӕ амондджын цард у. Уӕдӕ Сослан, байхъусӕм ма сын, сӕхӕдӕг та цы зӕгъынц, уымӕ. Байхъусӕм. Хорошее настроение. Словар, махав. Уӕлдай мын нӕу. Кӕд уа, уӕд хорз у, кӕд нӕ, уӕд что поделать? Ой, я бы если сказала, это не женский подарок. Наверное, что-нибудь такое креативненькое. На 8 марта цветы, конечно, как все женщины. Ма. Айфон. Дидинджытӕ. Мӕн ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ арфӕтӕ ӕндӕр алцӕуыл дӕр разы стӕм. Нырма нӕ хӕринагмӕ дӕр бафтауӕм цыхт, нӕ? Ай французаг цыхт у, хъуынаимӕ. Уӕдӕ. О, мӕ хорз ад дӕтты. Йӕ ад нысхуыздӕр кӕн. Сосланӕй размӕ цы хъайла сарӕзтай нӕ равдысты, уый кой нӕма абон дӕр кӕнынц, тынг хӕрзад рауад. Бузныг, Альбина, табуафси. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хӕринагы фӕстӕ уӕ хъайлайы кой нал кӕндзыстут. Мӕ уын ног темӕ уыдзӕни. Ӕз ӕй уынын, ныр та нӕм рад сымбырд ис. Нӕ сӕумӕрайсомы аходӕнмӕ. Зӕгъ-ма, ӕрмӕст райсомӕй нӕ, фӕлӕ сихорӕй дӕр изӕры та бынтон хорз нӕ уыд хӕймӕрог хӕринаг, нӕ? Изӕрыгон хӕринаг. Цымӕ сихоры дӕр дзӕбӕх уыдзӕни. Ай цӕг хӕринаг мӕнӕ бӕрӕгбоны фӕдылӕй скӕн, стӕм ма стӕй ма дзы гыццыл шампанский бафтау, мӕ хорз уыдзӕни. Ӕмӕ цыфӕнды сылгоймаг дӕр Йӕ зӕрдӕ стайдзӕн. Ныр Альбинӕ нӕ хӕринаг цӕттӕ кӕны, мах та кӕрдӕджытӕ ныллыгтӕ кӕнӕм, нӕ? О. Къонхора ма Ӕз ӕнхъӕлдтон, дӕ тӕбӕгъ барӕсугъд кӕнынмӕ дӕ хъӕуынц. Нӕ, нӕ, тебӕй сӕ кӕндзыстӕм. Кӕндзыстӕм. Зӕгъ-ма, Сослан, арӕх фӕзӕгъынц нӕ, дыууын ӕртыккӕгӕм феврал куыд арвитай, афтӕ ӕстӕм мартъи дӕр ӕрыййафдзӕни, зӕгъгӕ. Уыцы ныхас уӕ бинонтӕм хауы? Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ хауы. Тыххӕй ма ӕз уавӕртӕ нӕ уарзын, ӕз уарзын уавӕртӕ кӕнын. Ӕмӕ мын фӕзӕгъынц, дасӕн дӕр куы балхӕна, уӕд цинӕй мӕлдзынӕн. Нӕ хӕринаг цӕттӕ у. Ӕз ӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Кӕрдӕджытимӕ ма йӕ афыцын нӕ хъӕуы иу минут. Гыццыл у. Скӕндзынӕ ахӕм хӕринаг дӕ хӕдзары. Мамӕ йӕ цӕмӕ кӕнын, кӕд мӕ йӕ абон... Хӕдзармӕ йӕ ахӕсс, нӕ? Стӕм мартимӕ. На, ам нӕм ис ӕмбырд, къорд сӕумӕрайсомы. Ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, Сослан. Ныр ӕй фенӕм, сӕ хъуаг куы уа, уӕд ӕм бафтауӕм, нӕ? Ӕз фылдӕр ацы хӕринагӕй йӕ соус уарзын, йӕ дон. Дзӕбӕх дзы дзул куы атулай, уӕд хорз вӕййы, нӕ? Ӕнӕ дзул дӕр бахастон, цӕмӕй тула. Ацы дзул цыма дӕхи конд у, афтӕ мӕм кӕсын, Сослан. Нӕ, дуканийӕ балхӕдтон. Ой дын ӕцӕг бӕрӕгбоны аходӕн, нӕ? О. Денджыз продуктимӕ дӕ лимон хорз цӕуы, фӕлӕ ӕз лимон нӕ бафтыдтон хӕмӕ ӕхсыримӕ. Мӕ гыццыл туаг фӕдӕтты, нӕ? Афтӕ гӕнӕн ис сывӕр лимон, цӕмӕй рӕсугъддӕр уа. Ерыны фондз минуты дӕр нӕ бахъуыд, фӕлӕ циндзинад та цас ӕрхӕсдзӕн, нӕ? О. Цыфӕнды сылгоймагӕн дӕр. Ӕнӕхъӕн афӕдз цин кӕндзӕни. Иннӕ стӕм мартимӕ сӕрибар у, нӕ? Стыр бузныг дын, Сослан. Ракӕсут ма, куыд рӕсугъд у. Сослан, ӕнхъӕлдӕн, мӕ нӕм ӕрбацӕудзынӕ ӕнӕмӕнг. Стыр бузныг дын. Мах уын абон равдыстам ӕнцонгӕнӕн бӕрӕгбоны аходӕн. Сымах та архайут уӕ уарзон адӕмы буц дарыныл ӕрмӕст бӕрӕгбӕтты нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг бон дӕр. Амондджын ӕмӕ арфӕйаг ут нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.